ja tulen täna kohe selle sõna juurde ka, mida olen nagu saanud. Ja üks esimene asi, mida ütelda tahan, ongi see, et me vajame seda, et me oleksime puhanud ja et me oleksime ka söönud, sest et teisiti tegelikult me isegi ei jaksa Jumala sõna kuulata. Ja sellepärast meie füüsiline tegelikult olemus on samamoodi väga nagu selle asjaga kaasas. Me ei saa mitte midagi nagu lahutada oma vaimu, hinge, ihu, kui me tuleme ka essand ette. Ja sellepärast täna tahaks soovida seda, et andku Jumal meile ka tarkust selle koha pealt, et me oskaksime puhata, et me oskaksime süüa. Sest see tegelikult tuleb meil õnnistuseks. Ma olen ise väga selgelt seda tähele pannud, et kui oled väga väsinud, ega ei jõua kuulatagi. Kipud magama jääma või mis iganes ja ei jõua nagu keskenduda ja lihtsalt see nii on. Eile elus oli samamoodi ka, pärast väga seda rasket katsumust, mis tal oli Karmeli mäel. Me näeme seda, et ta peab pigi ühe suure pika jooksu ka tegema, teeb selle maratoni ka veel ära. Ja siis on pärast seda, me näeme, et ingel toob talle kakukese ja ütleb, et söö ja joo ja ta jälle muudku magab. Ja sellepärast on see niimoodi, et tahan sul ütelda täna seda ka, et kes sa vajad magamist, ära keela endale seda, söö ja joo ja maga. Ja sellepärast, et pärast kui see söömine, joomine ja magamine oli ära olnud, siis me näeme seda, et kui ta läheb sinna Jumala mäele, siis ta seal juba, ta läks küll sinna ööbima. Aga siis me näeme seda, et seal ta hakkab tegelikult juba otsima ja kuulma, mida Jumal on tegemas. Ta kuulab seda, kas see tuleb tormituules või kuidas see tuleb. Lõpuks Jumal kõnetas teda selles vaikses sahinas. Ja sellepärast täna tahan lihtsalt ütelda seda, et ära selle asjaga ka samamoodi mööda pane. Iisrael, kui nad olid Egiptuses veel, siis Vaaro teadis väga täpselt, et rahvas tuleb ära vaevata ja tuleb töökohustus juurde panna. Et see on nendele lihtsalt selline oluline asi, et kui nendel on see ränk orjus ja kui nendel on rõhutud meeleolu, siis nad ei kuula enam seda, mida Mooses räägib. Siis nad ei kuule seda, mida Jumal tahab nendel ütelda. Ja sellepärast ütlen sulle seda ka. Me ei tohi nagu seda rõhutud meeleolu lasta endale. Me ei tohi endale ka seda ränka tööorjust sellisel moel teha, sest see hakkab tegelikult täitsa röövima. See on see teise Moosese 6.9, kus on räägitud. Ja Mooses räägib Iisrael lastega, aga nemad ei kuulanud Moosest rõhutud meeleolu ja ränga orjuse tõttu. Ja sellepärast on see nii, et sama lugu, et me ei teeks ka üle liiga palju tööd ja vabaneksime ka kõigest sellest masendavast, mis iganes tahaks meie ellu tulla. Meil on, kuhu koormat saab maha panna. Ja sellepärast täna lihtsalt see selline meeldetuletus. Teisiti me lihtsalt ei suuda asju vastu võtta. Ja sellepärast sain sellise juhise just ka ise veel eilsel hommikul, kui issandes olin, et neid asju tuleb ise meeles pidada ja tuleb ka teistel ütelda. Aga olid paremad ajad, kus Jumal kogu aeg rääkis. Ja see oli Eedeni aeg. Ja nüüd on see niimoodi, et Eedenis, kui päev läks viluks, see tuleb alles siis välja, kui ütleme juba inimene oli pattu langenud, et kui päev läks viluks ja nad olid ennast ära peitnud, siis tegelikult, kui ma natuke seda kohta nagu lugesin, siis ma sain aru sedasi, et sealt tuli nagu üks selline nüüd värske tuulepuhang, oli see õhtune viluks minek. Ja vaata, mis oli neli pühapäeval ka kange tuul puhus. Ja see oli selline, et see oli, kus Jumal tuli lihtsalt oma vaimu läbi väga oma rahvast külastama. Ja sellepärast on meil vaja seda, et meil oleks seda Eedenit, kus me saaksime seda värsket vaimu puhangut, kus me kuuleksime seda, mida Jumal on rääkimas. Ja see oli Eedenis olles, kuna seal oli niimoodi, et no seal oli sabat. Sellepärast, et seal oli, kõik oli loodud ja Jumal hingas 7. päeval ja ta ei kuulutanud järgmist päeva välja, vaid ütles, et nüüd ongi niimoodi, et kõik sai valmis ja nüüd hakkame elama lihtsalt, nüüd hakkame hingama ja see oli selliselt plaanitud see asi ja nii nad seal olid. Ja sellepärast ja vaata hingamispäeval oli see, et nad said kuulda seda, mida Jumal räägib ja sellepärast nüüd vahepeal läks asi kaduma, võiks ütelda, et väga tõsiselt läks asi kaduma, ütleme, kui inimene pattu langes ja Jumal hakkas rääkima, nii kui Hebra kiri algab, et hakkas rääkima mitmel viisil ja rääkis seal vanadele prohvetite kaudu ja kuidas seal on öeldud, et muiste palju kord ja mitmel viisil rääkis ta esivanematele prohvetite kaudu. Aga nüüd on päevade lõpul meile rääkinud poja kaudu, kelle ta on seadnud kõige asjade pärijaks, kelle läbi ta on ka maailmat teinud.
meie oleme paremas olukorras. Jeesus ütles, ma olen igal päeval teie juures. Ja sellepärast meie võime, kui meil on, võiks ütelda seda jaksu ja tahtmist, igal päeval issandega suhelda. Igal päeval minna tema ette, rääkida temaga, küsida, olla osaduses ja see ei ole absoluutselt meile nagu keelatud. See on lausa võimalik meile, täiesti võimalik on see meile. Aga see sõltub nagu sellest, et kui võrd me nagu, kuidas me ennast selle peale nagu häälestame, kas me oleme selle jaoks nagu valmis. Jumal on meile selle korraldanud ja sellepärast seda tegelikult tuleb väga-väga hinnata. Nüüd on nii, et kui tulen tagasi korraks Moosese juurde, kui Mooses on seal hädas sellega, ütleb, et kuule, no Faaro ei taha niikuni kuulata, ja sest et Jumal oli juba ette rääkinud sedasi, et ma annan sulle siukses ülesande, et sa lähed Faaro juurde rääkima, kata sind ei kuula. No ütleme, et väga raske ülesanne, kas me niukest ülesanne, et tahaksemegi täita. Ja rahvas oli ka juba sellises seisus, et nad ka ei kuulanud. Sellepärast, et see oli täiesti, no ütleme, Moosesel aru saada, ütleme, need ka ei kuula enam. No mitte keegi ei kuula, ma olen tulnud, mul on sõnum Jumala käest, aga Faaro ei taha seda kuulata ja rahvas ei taha seda kuulata, et kuidagi raske on olukord selles mõttes. Aga teise Moosese 6.13. Ma olen täna neid salmid välja trükkinud, et mul oleks rutemeni. Alguses mõtlesin, et lappan täna siin kõvasti piiblitega, siis tegin ühel hetkel kõik salmid endale paperi peale juba ette. Ja täna siis mul nõnda. Teise Moosese 6.13. Issand rääkis Moosese ja Aaroniga ja andis nendele käsu minna Iisraeli laste ja Faaro Egiptuse kuninga juurde ja viia Iisraeli lapsed Egiptuse maalt välja. Nii et seal, nagu ütleme, pärast seda situatsiooni, kus noh, ütleme, Moosesel oli siuke juba kurvastus, et no kuule, nad ei kuula, siis Jumal ütleb ikkagi, et ma annan teile käsu, ikkagi lähete Iisraeli laste juurde ja lähete Faaro juurde. No Faaro juures pidi palju kordi käima, muudku käid. Ja nad pidid seda tegema ja ülesandeks oli, et Iisrael tuleb Egiptuse maalt välja viia. Ja nad said selle ülesandega ka hakkama. Ja sellepärast lihtsalt täna tahan ütelda seda ka, et eks meil peab olema ka seda sellist püsivust ise ka. Et neid ülesandeid, mida me peame täitma, et me neid täidaksime, võib-olla alati nad ei ole nii kerged, mida me tegema peame, aga me peame seda ikkagi tegema, nii nagu lapsigi kasvatame. Korduvalt ja korduvalt räägime neid vahest nüüd ühtesid ja samusid asju, aga lõpuks see toob tulemuse. Ja Jumal teadis, et see toob tulemuse ja ta julgustas. Aga siis järgmine asi, mis ma sain, nagu sellise kurvastavama ütlemise, et väga vähesed inimkonnast üldse suhtlevad Jumalaga. Väga vähesed. Siin ma praegusel hetkel mõtlen kõiki neid miljardeid, nagu siin kirja seda panin, et väga vähesed sellest on neid, kes on suhtlemas Jumalaga. No, eks me näeme sedasi, et ma usun sedasi, et no, ütleme, et nii laias lastus, et kui võtad Eesti maadki, no ei ole suured hulgad tunglemas, et saaks Jumala kotta tulla ja olla selles osaduses. Ei ole praegu, no ütleme, selline aeg ei ole mitte. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui nüüd terve inimkonna koha pealt ütelda, siis Jumal ütles, et väga vähesed. Ja mis ta mul edasi ütles, oli ütles sedasi, et mitte väga vähesed, vaid ütles, et vähesed kristlaskonnast suhtlevad minuga. Nüüd juba läks see ring kitsamaks, et need, kes on kristlased, isegi need ei viitsi suhelda. Ja sellepärast ütles, et ja vähesed, kes kasutavad seda võimalust. Aga teate, mis asi see tegelikult on? Ma algasin tänast õhtut ju nõnda, et küsimus on ju selles, et see on meie armastuse väljendus tegelikult issanda vastu. Kui me tuleme temaga suhtlema. Me armastame teda, me suhtleme temaga selle pärast. No mille pärast me taga suhtleme? Just selle sama asja pärast, et me armastame, et me mõistame seda, et millise pääste ta on meile valmistanud, kuidas ta tegelikult meid armastab, kuidas ta meid hoiab, kuidas ta on valmis meid juhatama ja hoiatama ja sellepärast on see nii, et väga vähe tuleb seda sellist, noh, ütleme, seda armastuse väljendust. Ja eks me teame seda, et inimesed, kui nad saavad Jumala lapseks, eks siis on esimesel hetkel on see, no vaata, see hea tunne käib inimestest üle. See uus sünnitunne on mõnus asi. See on väga mõnus asi sellepärast, et kui sa saad puhtaks, kui su süda on vaba, sa tunned sellist koorma langemist, ütleme, et sa armastad issandat. Ja kõigi nende aastate jooksul, mis karjanud on olnud, ma olen näinud seda ikkagi, et kui inimesed alguses tulevad, siis on seda oogu rohkem. Palju lihtsalt on lihtsalt rohkem. Võetakse ülesanded igasugu asju. Tehakse, valmis ollakse palju rohkemaks. Läheb aeg, siis noh, ütleme, et hakkab nagu asi natukese jahtuma. Ja sellepärast Jumala sõna väga selgelt hoiatab selle koha pealt ka, et
me ei tohi maha jätta oma esimest armastust, et seda tuleb säilitada, seda tuleb hoida. Ega see on kurb, kui see juhtub abieludes. Ütleme, et noh, reeglina on ju normaalne, kui inimesed armuvad ja abielluvad ja armastus on suur. Ja siis on niimoodi, et ja paljud lohutavad ka, et see läheb ruttu mööda ja seda ei ole. No see ei pea tegelikult mööda minema. Iljuti siin just lugasin Jausa lugusid natukese ja mis jäid nagu kätte, aga see ei ole mitte seal kirjas, aga see on mu vanaisas samamoodi, et kui nemad olid juba vanad ja mul see vanaisa Aleksander suri, ta oli 70-aastane, aga tema ütles sedasi, et elupäevad lõppevad ära, aga armastus ei lõppe ära. Ikka ütles, et kus mu pruut oli seal teises voodis, olid seal oma tütre juures, kus nad lõpuks olid, et nad pisut oli nendel vooditel vahet, aga kus mu pruut on ja aga see jutt oli see, et vaata, et elupäevad lõppevad, aga armastus ei lõppe. Ja sellepärast on võimalik niimoodi, et armastus ei lõppe. On võimalik niimoodi usuelu elada, et armastus ei lõppe, et sa armastad oma issandat. Ja olen, noh, ütleme siin, kõrges heas inimesi nagu vahest külastanud ja elupäevade lõpul kristlasi ja siis ongi niimoodi, et osadel on niimoodi, et iga kord on tal tunnistused seda, mida Jumal on teinud. Lihtsalt üks selline tänu ja kui ta läheb juttudesse, siis on need jutud, mida Issand on teinud. Ja tead, kui tore on siis sellisest kohast tulla pärast seda, kui sa oled saanud nagu sellise sõnumi, kus on lihtsalt armastust ja tänu ja rõõmu Issanda koha pealt. Ja on teisi kohti, kus vahest on niimoodi, on palju muret ja kurtmist ja vaatad, et kuule, et kuidagi ära ka lohutada ei suuda ja et elu on nii raske ja paha. Ja sellepärast on see nii, et aga kallid, kui me ei kaota seda armastust ära, vaata armastus on selline, et armastus tegelikult paneb nagu, kuidas ütelda, paljud asjad nagu kõrvale nagu tühiseks ja sa suudad lihtsalt armastuse tõttu hoopis teistmoodi nagu käitud ei olla ja sellest me ei tohi seda ära kaotada. Ülekohus läheb väga, väga võimsaks ja suureks ja me ei tohi armastust ära kaotada siis ka nagu selles Mattiuse evangeeliumis. Ja Jeesus ütleb Mattiuse 24:12 meile, et ülekohus võtab võimust ja siis jahtub paljud armastus. Sellepärast see seadusetus ja asi, mis hakkab tulema, see on rõhuv inimeste jaoks. Noh, Hiob. No, kui loetema seda lugu, mida ta kaotab, aga mida ta ei kaotanud? Ta ei kaotanud armastust Jumala vastu. Ma tean, et mul unasta elab. Ta suutis nagu selle säilitada, aga see oligi see, noh, et mille pärast ta lõpuks hästi läks. Et ta ei kaotanud tegelikult seda armastust ära, ta ei kaotanud oma issandat ära ja ta hoidis seda oma koha peale, sellepärast meie ka. Olenemata sellest, millest me oleme läbi minemas, me ei tohi tegelikult oma armastust issanda vastu ära kaotada. Ja teate, küsimus ei ole ainult selles, et issandat armastada. Vaata, see sama armastus, see sama agape, see Jumal armastus, ütleme, millega Jumal meid armastab ja Jumal tahab, et meie teda armastaksime nõnda. Kui me loeme Efesuse kirja 5. peatükki, kus on valdavalt lõik on abielust jutt, siis on niimoodi, seal ei ole juttu eerosest, et sellest mehe ja naise vahelisest armastusest. Seal on kõik korrad on agapest jutt. Ma just nagu kontrollisin sõnasõnalt, kõik need armastuse sõnad seal üle, et no mis armastuses seal juttu on? Seal on kogu aeg on juttu, no ainult sellest agapest. Ja sellepärast on niimoodi, et see on abielu koha pealt on öeldud sedasi, et mees peab armastama oma naist just selle agapega. See peab tegelikult põhimõtteliselt olema väga tugevalt. Ja vaata, Jumala soov on tegelikult sedasi, et meie suhetes oleks just see tema armastus. Ega see Jumala armastus on üks armastus. See on püha vaimu läbi valatud meie südametes. Rooma 5:5 ütleb meile seda. Ja see on Jumala käest and, kui see meile antakse, kui see valatakse meie südametesse. Ja vaata, meie saame seda tarvitada. Me saame seda tarvitada, me saame tarvitada seda inimsuhetes, me saame tarvitada seda abieludes, aga vaata, see peab meil olema. Aga kui seda meil ei ole, vaata, siis ongi see tegelikult see lugu halb. Ja sellepärast, teeme lahti Efesuse 5. peatükki, seda ma ei trükkinud välja, see natuke see pikem lõik, kus Paulus räägib Kristusest ja kogudusest ja ühtlasi kodukorrast ja mehe ja naise vahelisest abielust ja alistuge üksteisele Kristuse kartuses. Ja sellepärast kallid, mõtlen sedasi, et ütlen sulle praegusel hetkel ära karda seda sõna. Vahest ma näen sedasi, et me jutlustajatena teemegi sedasi, et meil on nagu häbi ütelda seda, et kartust mingisugust, et Jumala kartusestki, küll me püüame seda teisiti ära seletada. Kui loed Uues Testamentis, seal on väga otseselt öeldud, et see on foobia. Ja see on see foobus, mis sul on teose koha pealt, Jumala koha pealt. Ja sellepärast Paulus, kui ta kirjutab, ütleb, et olgu sul tulgu see foobus peale, kui sa Jumala peale mõtled. Ja sellepärast
absoluutselt ära häbene. Aga teate, sul on ainult üks voobia siis. Teised voobiad saad kõik vabaks, kui sa selle voobia vastu võtad, kui sa Jumalat kardad sellisel õigel moel. Sellepärast, et võtta, kui sa teda kardad, siis Jumal ajab juba teised asjad kõik korda. Ja sellepärast on see nii, et julgustan sind selle koha pealt, et võtta täitsa rahuga seda positsiooni, et sinu südames on Jumala kartus. Ja sellepärast on isegi räägitud selliselt, et alistuge üksteisele Kristuse kartuses. Siin eesti keeles on kirjutatud miski pärast nagu Kristuse kartuses. Tegelikult Uus Testament ütleb, et seal on just see teos voobos, et Jumala kartuses. Naised oma meestele otse kui issandale. Ja sest mees on naise pea, nagu Kristus on koguduse pea, olles ise ihu päästja. Nagu kogudus alistub Kristusele, nõnda alistub ka naised meestele kõigis asjus. Ja noh, ühesõnaga siin, ja mehed, nüüd ütleme, ma tulen edasi nende armastuse sõnade juurde, just mehed armastage oma naisi otse kui Kristus on armastanud kogudust ja loovutanud ise enese tema eest. Selles me ei pea kahtlema, et Jumal meid armastas, ta saadab oma poja, ta on valmis surema, Jeesus on valmis surema meie kõikide eest, selles armastuses ei ole kahtlust. See oli täielik armastus, mis oli. Ja nüüd on niimoodi, seda sama armastust tahab Jumal, et see oleks perekonnas. Siin on kaks korda selles 25. salmis just öeldud, mehed, armastage naisi, otse kui Kristus on armastanud kogudust ja loovutanud ise enese tema eest. Kristus on armastanud ja mehed peavad just nende armastama. Ja sellepärast on see niimoodi, et aga seda, võtta seda meie ise ei saa. Paulus ütleb seda, et see on meile pühavaimu and, selles mõttes, et see on pühavaimu läbi meie südametesse või valatud. See on pühavaimu vili on üldse, kui hakkad mõtlema armastuse peale ja see ei ole meist enestest, et meie nagu seda suudaksime. Meie ise suudame, mis iganes teistel motiividel ja ütleme, et mis siin selles maailmas üldse armastuseks nimetatakse seda eerust nimetatakse armastuseks, just väga sageli, mis on meeste ja naiste vahel. Ja see on see. Ja selle armastusega vahetatakse abielud, mutkul lähevad lahku ja algavad uued. Seal ei ole kapest absoluutselt juttu. Seal ei ole mitte mingisugust enese ära andmist. Seal on lihtsalt himu, mis ajab taga. Aga me näeme, et kui Paulus õpetab, siis ta ütleb seda, et ei, see peab olema nõnda, et see armastus ei oleks kadunud. Aga vaata, seda teisiti võtta ei ole. Noh, aastaid tagasi, kas oli Maaritsas veel vanal ajal, kui lahutused olid väga arvad, aga mu isa seda ikka vahest rääkis seda lugu, et ta oli ükskord seal ühes elektrikuna töötas ja mingi veepump läks katki ja ronis kaevu ja parandas seda veepumpa. Ja siis üks vana mees tuleb sinna kaevu ääre peale ja tuleb talle juttu rääkima. Siis ta räägib talle, et kuidas kirikus toimus lahutus, et üks talu peremees ja perenäin olid tülli pööranud ja siis nad tassid ära lahutada. Ja siis oligi plaan sedasi, et nad lähevad kirikus, et seal on paari pandud, et seal need lahutatakse ära ka. Ja siis olid tulnud sinna kiriku juurde erinevate obustega kohale sõitnud mees ühega ja naine teisega ja tulnud sinna ja aga õpetaja oli nii ilusasti lahutanud, et pärast olid ühe vankri peal tagasi sõitnud. Et see lahutamine läks tookord niimoodi, et läks teistmoodi. Ja sellepärast kallid nii see on, et ta vaata, kui see Kristuse armastus on, siis need asjad niimoodi lihtsalt sünnivad. Ja sellepärast Paulus ei räägi mitte millestki vähemast, kui noh, ütleme siin täna me ka sellest asjast räägime. Ja sellepärast ma usun sedasi, et seda on vaja. Seda on vaja, ma usun seda, et kui Jumal on täna mulle nagu sellise sõna andnud, no tähendab, seda on kuskil vaja, seda on meil peredes vaja, seda on abieludes vaja, seda on lihtsalt on vaja. Ja sellepärast, ja kui seda ei ole, no siis tuleb seda lihtsalt saada Jumala käest. Me ei tohi lasta sellel kustuda ja jahtuda ja sellepärast me võime tulla issanda juurde, et ütelda, et kuule, süüta uuesti see armastus põlema, sest seda on meil lihtsalt vaja. Ja kiitus Jumalale, et Jumal on valmis seda tegema. Ja siis on räägitud sellest, et kuidas Kristus siin eks armastab kogudust, et teda pühitseda ja puhastada veespesemisega sõna läbi. Siin on räägitud saunast. Ütleme, venekeelsed tõlkide just need räägivad otseselt ja ütlevad sellest panjast on jutt seal sedasi, et see on üks korralik saun. Ja teate, kus see korralik saun tuleb? See korralik saun tuleb sellest reemast, sellest sõnast, mida sa tegelikult saad just niimoodi elavalt, mitte sellest logosest, vaid sellest sõnast, mida sulle issand nagu annab. Ja mis nagu sinule tuleb sellisel moel. Ja aga kas me niukest, noh, ütleme, niukest sauna leili tahaksime selle issanda sõna juures, et saad nagu sahmaka teada, et nüüd tuleb, et pohti sulle see tuleb sedasi. Meile meeldiks see kuidagi niimoodi armsamalt. Aga me näeme, Paulus ütleb, et ei. Et see on selline veespesemisega
see on sellise saunaga, peab see sõna tulema sulle, et see saadab sinu juures tegelikult korda. Et sa tunned, et see puudutas sind, et see puhastas sind, et see saatis korda, mis on vaja. Ja siis on, räägib, et kogudust isenda ette seada, et ei oleks plekkiga, kortsuega, muud selle sarnast, et ta oleks püha ja laitmatu. Nõnda peavad mehedki armastama, see 28. salm, muideks pane tähele, siin on kolm korda räägitud armastused. Mehed peavad armastama oma naisi nagu isenesihu, kes oma naist armastab, armastab isennast. Ja kõik need korrad on tegelikult räägitud meile sellest agape armastusest. Nii et see isenda armastamine käib ka Jumala armastusega. See on ka samasugune, et siin ei ole mitte mingisugust vahet ei tehta selle koha pealt. Kristus armastab kogudust, meie armastame ja ise ennast armastad ka selle sama armastusega. Keegi pole ju kunagi vihanud oma enesihu vastu pidida, toidab ja ellitab seda nagu Kristus kogudust. Ja sellepärast Jumal tahab seda, et see samamoodi, et see toitmine ja ellitamine ka lihtsalt oleks, et me armastuses niimoodi väljendaksime. Issand teeb seda. Issand on hea karjane, mul pole mitte millestki puudu. Ta on lihtsalt hoolitsenud kõige eest, et tegelikult kõik on väga hästi olemas. Ja meie võime seda lihtsalt niimoodi omada. Aga sealt edasi tuleb see 31 salm. See pärast jätab mees maha oma isa ja ema ning hoiab oma naise poole ja need kaks saavad üheks. No ütleme, et kui Kristuse koha pealt mõtled seda kõigepealt, et tema jätab taeva au maha. Ja ta jätab taeva au maha selle pärast, et meid tulla siia maailma päästma. Lihtsalt selle pärast. See on niimoodi, et täpselt, et pastor Dimitri rääkis oma viimases jutluses, rääkis Livingstonist, kes läks Afrikasse lihtsalt siis nendele rahvastele kuulutama. Ja ütles, et lõpuks ta seal sureb põlvedel, ütles, et ta armastas seda rahvast seal ikka veel, et kui ta lõvi juba käega otsast ära ammustas. Ikkagi ta ei pane seda paljuks, sest ta oli läinud nende inimeste juurde, ta kuulutab. Ja lõpuks, kui ta siis, sureb põlvedel, leiteks, et ta on surnud seal, siis need kohalikud palsameerivad ära ja saatsid ta Inglismaale, aga ütles, et süda, et see armastas Afrikat ja selle nad matsid seal koha peal maha. Ja sellepärast on see nii, et kallid, ütleme, et see armastuse lugu on nii võimas, kui praegusel hetkel on selline, et me näeme sedasi, kuidas seda rassi vaenu või ma ei tea, mis iganes siin üles kistakse. Vaata, armastus läheb kõikidest nendest asjadest üle. Armastavad mustanahalised valgeid ja valgeid armastavad mustanahalisi. Aga mis koha pealt see kõik niimoodi vabalt saab? See saab siis, kui on see Kristus armastus. Aga kui me hakkame oma mingisugust päritolu ajama taga, kui me seda, võtta, Jeesus sünnib siia sellesse maailma, ja see on mul hiljem kuskil siin kaustikus kirjas, tuleb lihtsalt juba meelde, et ta sünnib Jumalast, ta sünnib armastusest, ta ei sünni verest, ta ei sünni lihatahtest, ega mehe tahtest. Johannes evangeeliumi seal esimeses peatükis on alguspoole salm, kus Jeesuse sünni kohta on niimoodi öeldud. Vaata, veri kannab edasi seda DNA-d, mis meil on. Lugesin siin oma vanaisade kohta ja mõtlesin, täppi läheb see DNA. Kes ehitas, kes mida tegi, vaatasin oma isa, vaatasin järjest niimoodi, et kuule, see värk töötab täpselt niimoodi, et see toimib, kui toimib see asi, kui sa lihtsalt loed seda, et mida tegid seal vanavanaisad ja kõik, mis seal ettevõtmistest loed, et see toimib. DNA kaudu antakse asju edasi. Ja sellepärast on see nii, et Jeesuse kohta öeldakse, et ta ei sündinud siit sellest maisest DNA-st. Ta ei sündinud sellest verest. Ta sündis armastusest. Ta sündis Jumalast. Sest Jumal on armastus. Ja siis on seal räägitud see mehe tahtmised ja liha tahtmised ja kõik need variantid, mida sõna nagu meile seal välja ütleb, et millest võib see sündida. Aga me näeme seda, et vaata, need on ühed segavad asjaolud. Kui meie väga, pöördume selle oma tühise esivanematelt päritud eluviiside juurde, siis on see põhimõtteliselt on see niimoodi, et ega see meid liitma tegelikult ei jakka. Sellepärast on see, me näeme seda, et vanas testamentis Jeremia ütleb 10. peatükki, ütleb seda, et igasugused ebajumalad ja kombed ja asjad ja mis tulevad kaasa, seda peetakse tühiseks. Peetrus kirjutab oma kirjas samamoodi, et see esivanematelt päritud tühin asi. Ja me näeme seda, et mõtlen kallid vanemad ja vanavanemad ja kes iganes, me näeme seda, et see on nagu sellisel tugeval kohal tegelikult inimestel on ka. Inimesed käivad rohkem surnuaias kui Jumala juures. Sellepärast, et nad ütlevad, meil on, need on seal.
Aga nad ongi seal, eks? Aga mida sa sealt pärid? Sa pead seda küsima. Kui sul on sealt pärida, kui sul on Jumala kartus seal pärida, kui sul on seda lugeda, kui sul on seal lugeda seda, et kui palju keegi käis usu teed, et noh, et ütleme, et mida ta tegi? Meie õnnistuseks on meie usu isa Abraham, on öeldud sedasi. Mitte ei ole öeldud sedasi, et kõik suudavad olla õnnistuseks. Täna ka rääkisin ühe leinava perekonnaga juttu. Tuleb välja sedasi, kuule vanaisa vanama tegid ikkagi toidupalveid ja lapsepõlve kodust need mälestused asjad. Ja siis, no, ja siis mõni ime, et näed sedasi, et sellest perest inimesed saavad päästetud. Pastor Dimitri kuulutab ja hopsti ja nad tulevad välja, nad on koguduses. Ja lihtsalt selle tõttu, sest et see pärand oli edasi antud. Ja sellepärast täna lihtsalt tahan ütelda seda, et kallid, Jumal tahab meid tegelikult täiesti selle armastuse sisse tuua. Ja sellepärast on see niimoodi, et need asjad, mis on nagu need tähtsad ja mida me siin küll peame oma igasugu pärimusvestivale ja värke, kui sa nüüd selle sisse päris sukeldud, siis näed, et ühe jamaga tegeldakse, kui lihtsalt otse ei julget välja asja ütleda, posivad ja nõjuvad ja korraldavad igasugust jama tegelikult selle asja juures paras jägu, kui neid festivali asju vaatad, mis siis korraldakse tehakse. Sest et sealt ei ole ju mitte midagi muud üles korjata, sest et lihtsalt see niimoodi on. Aga kallid, täna näed, räägime sellest, et Jumal kutsub tegelikult enese juurde. Ta tahab meid päästa, ta tahab vabastada. Jeesus tuleb, ta jätab taeva au selle pärast, et meid tuua kõigest sellest pimedusest ja sellest hukust ja sellest kõigest olukorrast selliselt välja. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja siin on räägitud, et siin ongi niimoodi, et mees jätab maha ja hoiab oma naise poole ja nad saavad üheks. Ja see saladus on suur. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see Jumala saladus, kuidas ta tegelikult inimest tahab päästa, et ta poeg tuleb siia sellesse maailma. Ta tahab meiega saada üheks. Ja siis on meil taevas koht olemas. Aga ainult sellisel moel. Sellepärast, et isa tunneb meid kord just oma poja kaudu. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed täna võime sellest rääkida. See on puhas Jumala armastuse väljendus, mida Jeesuse kaudu me siin selles maailmas näeme. Keeran oma lehti tagasi ja vaatame seda, mida olen Issandes veel kirja pannud. Issand ütleb sedasi, et nautige seda armastust, mida ma annan, et nautige seda oma peredes, et nautige seda agapet, mida ma olen annud teile ka siin selles maailmas tarvitamiseks. Jumala kartusest on kasu kõigile asjadele. Sellel on käesoleva ja tulevas elu tootus. Ja sellepärast on niimoodi, et seda armastuse valuutat meie tohime tarvitada. See ei ole niimoodi, et see on niimoodi, et Jumal on nagu kade selle peale, et ta on annud meile selle armastuse, et ainult me tohime teda armastada selle armastuse. Ei, lugesid siit sõnast praegusel hetkel, et nii nagu Kristus kogudust, nii armastage, mehed armastage oma naisi. No ei ole mitte mingisugust keeldu pandud, et see on nüüd see nukene Jumala armastus, et sellega sa muud asja teha ei tohi, et inimest ära sa sellega armasta. Ei, otse vastu pidi, see on sulle antud ja tarvita seda ja selle valuuta puudus tegelikult ei tule ja Jumal lihtsalt lubab seda täiesti nagu julgelt meil kasutada. Rooma kiri räägib jälle meil sellest armastuse loo, Rooma kirja 8. peatükk lõpeb sellega, et mitte miski ei saa meid lahutada Jumala armastusest. Ja siit see on sellise pildi, et võtta, et me peame kõikides nendes punktides, millest me siit nagu natukese leiame, millest siin Roomakiri kirjutab meile, Paulus kirjutab neid asju, et ja ma hakkan lugema siit, no ütleme, 34. salmist. Kes võib meid hukka mõista? Kristus Jeesus, kes suri ja mis veel enam, kes üles äratati, kes on Jumala paremal käel ja palub meie eest. Kes võib meid lahutada Kristuse armastusest? Ja nüüd on niimoodi, et vaata, kõik need asjad, mida siin nüüd on edasi nimetatud, me peame kõik need võitma. Kui me üheski nendes asjas jääme alla, siis me tegelikult kaotame selle armastuse. See, siis meid lahutatakse. Ja sellepärast ta kirjutab, ütleb seda siin, et kas viletsus või ahistus või tagakiusamine või nälg või alasti olek või hädaoht või mõõk. Ja siin on üsna tõsised asjad. See viletsus, kas see on piin, kurbus või kitsikus. Ja noh, ütleme, et need erinevad asjad, mis tulevad tegelikult rõhuma, aga otsus peab olema see, et mitte miski ei röövi minult Jumala armastus, mitte miski asja ei tohi ära võtta. Sest need sõnad on siin niimoodi, et see ahistus on jälle selline, kas selline raske olukord, mis ellu võib tulla. Või tagakiusamine või selline jälitamine või jaht,
mis võib meie eludes olla. Me oleme nii hästi harjunud tegelikult elama. Tuleme, käime koguduses ja võime koos käia. Nüüd saime natuke kogeda seda, et vahel lubata tulla. Tead, ja oli selline kui mingisugune periood ja meil oli teatud suga hämming, et mis värk see on. Aga paljud kristlased siin selles maailmas on ikkagi praegu ka elamas niimoodi, et jälitatakse, lähed kokku, sa pead olema valmis hoopis põgenema, sest et kui avastatakse need maad, kus kogunemised on keelatud ja nad on harjunud sellega. Ja sellepärast ärkamisaegadel, kui lugesin seal just ka need Iuma kohte, kus ma seda lugesin, sama lugu. Inimesed on koos ja valmis kohe ära põgenema. No oled sa valmis täna niimoodi, et sul on kõik niimoodi valmis, et kohe muud kui lähed. Avata. Kõikidel on, ütleme, sellisel puhul on nagu selliselt, et on asi valmis. Siin oli aeg sedasi, et toolidel olid nimed all. Praegu ei ole toolidel nimesid all, aga olid koguduse liikmete nimed all. Aga mille pärast olid toolidel nimed all? Sellepärast, et et kui tullakse laiale ajama ja koguduse varandust ära võtma, siis inimene see on minu tool, ma seda ei anna. Et see ei ole koguduse tool, et see on minu tool, et loed, minu nimi on all, see on minu tool ja mina lähen oma tooliga koju. Ja sellepärast toolid olid inimeste nimedega ära kirjutatud, aga see oli lihtsalt see taktika, et neid toole päästa. Ja sellise hetkel, praegusel hetkel me ei päästa neid toole. Selles mõttes, et me ei tunne, et keegi pretendeeriks nende peale, et oleks nüüd ära meil võtma. Aga olid ajad, kus need asjad niimoodi lihtsalt olid. Ja sellepärast täna lihtsalt räägin sellest, et me ei pea nagu kartma neid asju, kus meile tehakse nagu kitsast. Ja me ei tohi kaotada nagu seda jumalaga osadust, seda armastust. No minu elus ei ole palju neid asju olnud, aga mõtlen ikkagi. Tallinnas olin niimoodi, et olin valmis ühel korral ütlen seda siit. Ma olen valmis päeva pealt öelda lahkuma, aga oma Jeesusest juttu ma ei lõpeta. Sellepärast mulle tuli ütlema, et kuule, tõrra, sa räägisin sellest Jeesusest, et kaotad oma töökoha ära, tead, et ei, see värk ei meeldi. Ma ütlesin, et okei, et ma olen valmis kohe minema, et aga oma Jeesusest ma küll ei loobu. Olen Võrus seda samamoodi teinud, et olen oma käikusid teinud, et sellise arvestusega, et mu tegu on selline, lasevad lahti, lasku lahti, vahet ei ole, aga need olid kõik tegelikult jumala pärast, need nagu sammud tehtud. Või oli see sõjaväkke minek, et ma olin valmis 3 aastat teenima või mis iganes ja siis ma eelsel hommikul, kui olen issand ees, issand tuletab meelde, ütles, et sa ei teeninud 2 aastatki. Sellepärast, et sa 13. läksid ja 13. kuulutati sind juba vabaks. Et sul ei isegi 2 aastast alla see aeg, sellepärast, et seal, kui tuldi öelda, et nüüd olid vaba, natukene läks lennupiletite peale aega ja ma mäletan seda, et lõpuks ma panin ise endale nädal otsa, sest et väeosast lasti mind välja, kui ma näitasin ette lennuki piletit, et nüüd ma lähen lennuki peale ja et paras aeg, et lihtsalt lennuki peale jõudmiseks, aga ma läksin lennukassasse ja ütlesin, et vahetage mul see pilet nädal aega kaugemal, ma ei vitsi veel koju sõita, et ma tahan sõpradega juvasti jätta, sest mul oli usklike sõpru seal selles linnas, kus ma seal olin teenimas ja mõtlesin, et kuidas ma nii äkki siit ära lendan, et head aegagi jätta. Ja olin veel nädal aega lihtsalt selles linnas, kus ma sõjaväes olin. Ja sellepärast on see nii, aga issand tuletas meelde, et pane tähele, et mina hoolitsesin sinu eest kõikjal. Sina armastasid mind ja mina olin sinuga sellepärast kõikjal. Ja ma olen sinuga sellepärast ka koguduse töös. Kui sina pead mind esikohale, ma aitan sind kogu aeg. Kui sa kardad inimesi, siis on neid palju ja siis sa pead neid kartma. Ja see on ka variant. Ja seda küsimust pannakse üsna sageli tegelikult meie ette. Sest, et kuidas see inimeste kartus käib? Et ega mind keegi niimoodi otseselt jähvarda. Aga vaata, see inimese kartus on sellisel moel, et inimesed tulevad, räägivad oma soovi. Et umbes, et koguduses võiks olla nii, et kas või laulud võiksid olla nii või see võiks olla nii ja seda ja teist ja kolmandat ja niimoodi. Ja pannakse siis nagu mulle, et ma peaksin siis nagu neid soove täitma. Ei. Kui ma hakkan seda tegema, siis mul on päris palju kuulamist, ei tea, mida kõik tahavad. Ja sellepärast olen otsustanud ka, et issand, ma tahan hoopis kuulata sind, teen neid asju, mida sina ütled ja nii on see parem, kõige parem. Ja ühte kogudus kunagi kutsuti mind ühte teise linna, et otsiti karjast ja oi, ma mäletan seda korda, et kui ma sinna uksest sisse sain, kuidas siis õed mind ümbritsesid, just õed olid kõik, kes tulid kohe, tulid mulle selgeks tegema, meie koguduses käib nii. Ja ma saan sohti, et nüüd ma olen sattunud kohta, et mul teeks ukse vahel kõik selgeks, kuidas siin koguduses käib. Ja see, aga sellepärast, aga ma sain kohe hoobilt aru, nemad valitsevad siin olukorda.
Ja nad olid kangesti mures, et nüüd tuleb üks uus ja tuleb kohe tuleb esimeseks sööta see no, asi sisse, et kuidas keerata see asi õieti mulle ette. Aga kallid nii see on, et ei, me ei pea olema elama inimeste kartuses ja sellepärast on see nõnda, et meil on üks issand, keda me kardame. Karda mind ja ma ütlen seda sama sulle ka ja sellepärast, kui sa kardad mind, siis mina aitan sind. Kes mind ei karda, siis sa pead ise ennast aitama ja see on raske. Ja sellepärast, ja siis on sul neid foobiaid palju. Aga see üks foobia, kui sa issandat kardad, see aitab sul kõikidest teistest foobiatest tegelikult vabaneda. Ja, aga issand ütlebki, et aga minu tee on kitsas. Ja see on sageli, on see tegelikult väga kitsas. Ega ma ei ütle seda, et see on kerge issanda tee peal käia. Sellepärast issand on nii palju kordi andnud selliseid ebameeldivaid, võiks ütelda, ülesandeid, kus ma pean inimestele midagi ütlema või kuidagi reageerima või midagi tegema. Ja oi, vahest võtta toogu tükk aega, kui selle julguse kätte saad ja siis selle asja nagu ära teed. Aga teisit ei saa. Minu kartus, armastus on kitsas tee. Seal on neid palju, neid võiks ütelda, kaotusi sellised jutumärkides, sellepärast, et seal on niimoodi, et noh, nagu sured ise endale nendel hetkedel, kui sa teed sellised asju. Ja, aga issand ütleb, et teisit ei ole võimalik. Sa pead olema kuulekas mulle. Ja nii nagu iluti rääkisime, et jooksja on need kasin kõikides asjades, kui laev oli seal Paulusega, olid seal meredas, mis nad teevad. Nad pilluvad sealt asju ära, nad pilluvad olulisi asju ära, aga sest liigne peab välja saama. Ja sellepärast on see nii, et vaata see elu, mida meie koos Jumalaga elame, tega see ongi selline, no, see nagu üleliigset ei ole. No laevas mina usun seda, et seal ei olnud mitte midagi üleliigset. See oli selline kruisile minek, et seal oli kõik väga täpselt välja rehkendatud see aeg, need söögid, need asjad, mis on vaja loomadele, mis on vaja noale, mis on üldse nagu vaja. Ja kui niimoodi loed seda lugu, siis me ei loe seal, et oleks kaklust olnud seal, et kajuti uksed oleksid verised olnud. Et noh, et ütleme, et seal oli, läks väga raskeks. Ei, seal oli ka selline, meeleol oli kõik kuidagi nagu korras. Kõik oli nagu hoolitsetud. Ja sellepärast on see nii, et kui me oleme selliselt Jumala tahtes, siis on see suureks õnnistuseks tegelikult meile. Nii et kiitus Jumalale, et Jumal on oma armastusega nii palju asju tegelikult meie jaoks ära lahendanud. Ja nüüd on nii, kui me sünnime armastusest nagu Jeesus, me võtame vastu Jeesusega oma päästet. Pastor Šapovalov siin kas viimases jutuses just ütles niimoodi, et vahest me kuulutame evangeeliumi niimoodi, et me ehmatame inimese päästepalvele. Läheb põrgu, tead, kui see ette ei tule, tead, ja siis on niimoodi, tead, ja kui sa täna Jeesust vastu ei võta ja tead, ja mis iganes, noh, niimoodi, hirmutad inimese ära. Ta tuleb selle hirmutamise peale tegema seda päästepalvet. Aga me sünnime tegelikult, uuesti sünnime Jumala vaimust ja see ei ole mitte nii. Me sünnime siis, vaata, kui Jumal hakkab meiega rääkima. Vaata, kui Jumal meiega räägib, siis tema räägib. See on niimoodi, et mina ei tea, kas Jumal sinuga täna räägib. Ma ütlesin seda, et ma ei võta kõik enda peale, et kui Jumal sinuga ei räägi, absoluutselt ei võta. Võib-olla oled sa liiga väsinud, sellepärast sina ei suuda kuulata ja vahet ei ole minul. Ma ei saa midagi teha. Paulusel oli ka, kukkus aknast alla ja noh, pidi teda elustama. Ja, aga noh, et vahet sellel ei ole, ütleme, et ma ei, seda enda kaela ei võta kõike. Aga ma usun seda, et küsimus on selles, et vaata, kui Jumal sinuga räägib, siis sa sellest saad aru küll. Siis sul on isegi niimoodi, et sa ei pruugi üldse minu juttu palju kuulata. Sellepärast, ja täiesti õigustatud asi, kuula tähtsamat. Kui Jumal on praegu sinuga rääkima, siis kuule teda ja tee selle järgi. Sellepärast, et see, et sa oled siin selles paigas, ma usun, et enamus päästetuid, kes on päästmisele tulnud, ei olnud sellel koosolekul, kus oli nende, ütleme, päästmisele tuleku koosolek, hirmus jutluse kuulajad ja konspekteerijad, et kuidas ta ütles, et ütle see kirjakoht mulle veel, et seda see absoluutselt, tead, tegeldakse selle asjaga, et üldse tead, noh, sest Jumal nii kutsub ja tõmbab ja et kas mul on julgust pärast endast märku anda või välja minna ja ütelda seda, et hoopis tegeldakse selle asjaga. Ma usun, et kui hakata küsitlema, siis peaaegu keegi vast eriti ei mäleta neid jutlusi, mida peeti nendel koosolekutel. Aga mäletavad seda küll, et Jumal rääkis ja tõmbas ja kutsus ja said päästetud. Ja no, nii ta paraku on. Ja sellepärast, kui Jumal räägib, siis see on eriline atmosfäär, seda kuula ja ära tema koha pealt oma südant kõvaks tee. Sest et tema oskab just siis sind armastuses sünnitada sellisel moel. Ja teate, siin pühapäeval olin Soorus koosolekul ja see lõpus oli üks palvesoov. Ja see mulle tuletab seda nagu eilisel hommikul veel meelde ütleb, et tead, see oli armastuse väljendus minu vastu, mis seal lõpus oli. See,
see ei olnud väga tungivalt öeldud, see palvesoov. Aga see oli, issand ütles, aga see oli nii selge minu koha pealt armastuse väljendus. Inimene küsib minu abi. Tal on arsti juurde vaja minna, tal on omad asjad, mis seisavad ees, aga ta teeb vaikselt alandlikult selle palvesoovi teatavaks. Meie peagu oleksime võib-olla selle koosoleku jooksul selle asja nagu ära unustanud, aga palusin alguses selle pärast natukese, pärast nagu tuletati veel meelde, et kuuled, kas sa ikka palvetatud. Ja ma nägin seda, et kuidas ta nautis veel, kui siis see palve tuli ja me palvetasime. Ja see ütles, et see oli, ta tuli minu juurde. Ta küsis arglikult minu käest luba, aga mina mõissin, et seda tema usaldust ja armastust, millega ta minu poole pöördus. Ja sellepärast on see niimoodi, et tegelikult on Jumal nagu märkamas, et kuidas me käitume. Mul üks kallis laps, kes meil ka koguduses käib, et ükskord ma ütlesin rahva ees kuskil ühel koosolekul, et ta sai esimese klassi läbi. Aga tegelikult ta sai teise klassi läbi. Võib-olla nad praegu kuulavad ka ja olgu väga õnnistatud. Ja siis on niimoodi, mina vaatan koosolek saab läbi, ta tuleb seisab mu juures, ma ütlesin, mis sa tahad? Tõde, ma juba lõpetasin teise klassi. Tead, et mitte esimese klassi. Et onu, sina eksid selle asjaga, et sa ütlesid kõige rahva ees mind ühe klassi madalamaks. Ei, no ma pidin kohe vabandama, et see asi. Aga tead, see on nii armas nagu näha sedasi, kui pöördutakse. Ja teate, kuidas Jumalale meeldib, kui me tuleme ta juurde. Kui ta ühel hetkel märkab, et aga siin on keegi midagi soovib. Ta tahab midagi ütelda. Arvad sa, et ta ei, sellest aru ei saa. Ta saab sellest aru, vaata, kui tullakse ususta juurde, ta jääb seisma, sest et ei ole võimalik, et see teisit oleks. Ja sellepärast on niimoodi, et issand tuleb tegelikult. Armastavale pruudile tuleb järgi. Sellepärast on see niimoodi, et ei taha me issand sellist pulmapäeva, et tal on selline mingi mõistuse abielu seal taevas. Et nüüd on meil selline tead, et me otsustasime, et me paneme nüüd leivad ühte kappi ja me teisit ei saa et kuidagi läheb see asja niimoodi. Ei ole see, absoluutselt see ei ole niimoodi. See on puhas armastuse lugu, mis seal taevas on. Tema armastas meid ja need, kes armastasid siin maa peal ja kes ei kaotanud seda armastust ära, need on seal. Need on see pruud seal ja mitte mingisugused teisel moel. Sellepärast, et ei lase Jumal. Aga teate, mille pärast on venid? Meil oleks võib-olla selline, et rutemeni see pulm juba oleks ära, et seda armastust ära ei kaotaks, et kuidagi mingi oma kasu peal välja oleks selle koha peal. Aga siis on ütleb seda, et ma armastan siin omasid. Ma armastan su lapsi, ma armastan su lapselapsi, ma armastan seda järeltulevat sugu, ma armastan neid veel, kes veel sünnivad praegusel hetkel, kes peavad taevasse saama. Aga sellepärast, pulmad lükkuvad veel tsipakese edasi. Ja sellepärast on see niukene lugu, et ja meie ei tohi selle juures nagu seda armastust ära kaotada. Jumal kogub ju taevasse rahvast. Ja sellepärast on see niimoodi, et mitte, et mina saan päästetud, et nüüd võivad pulmad tulla. Aga issand vaatab niimoodi, ütleb, et teid, siin maailmas on palju veel. Ja ootan teie lapsi, ootan teie lapselapsi ja sellepärast ärge teie ära väsike ja palvetage ja kiirendage selle päeva tulekut. Palvete kaudu seda saab teha. Pulmad tulevad, peigmas tuleb. Ja isa teab, millal see pulma et tuleb ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed täna on olnud üks selline ilus armastuse lugu, mida issand on meile rääkinud täna. Ta tõesti armastab meid ja ta armastab meid igavese armastusega. Osad asjad on üle meie mõistuse, kui hakkame mõtlema. Ma loen sulle mõned sellised salmid, näiteks, et kuidas me need ära seletame. Teise Timoteuse 1:9, kes meid on päästnud ja püha kutsega siis kutsunud, mitte meie tegude järgi, vaid oma enesekavatsuse ja armu järgi, mis meile on antud Kristuses Jeesuses enne igavesi aegu. Ja sellepärast on see nii, et Jumal on meie peale mõelnud juba ammu, ennem kui üldse. Ja sellepärast ta on kõige teadja, ta on kõige nägija ja sellepärast tema plaanid täituvad ja see armastus on nii kaugelt meile. Ja sellepärast nii see on. Ilmutuse raamatus on need sellised salmid, ma trükkisin endale ka need välja. Ja siis on öeldud sedasi, et näiteks 13. peatükist ja 8. salm. Teda hakkasid kummardama kõik, kes elavad ilmamaal. Siin on metsalise kummardamist on jutteks. Aga mis on öeldud? Kelle nime ei ole maailma rajamises saadik kirjutatud, tapetud talle eluraamatusse. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui Jeesus ütleb seal, kui võimrit tulevad tagasi, ta ütleb, et rõõmustage sellepärast, et te nimed on taevas kirjas. Rõõmustage sellepärast, et te olete eluraamatus kirjas. Vaata, siin on niimoodi, et need, kellede nimed on eluraamatus kirjas, nendel on üks teine meelevald, mitte kummardada seda metsalist. See sellepärast, et teised teda hakkasid kummardama kõik, kes ilma maa peal elavad. Aga erand on see,
kelle nimi ei ole maailma rajamisest saadik kirjutatud, tapetud talle eluraamatusse. Ja nii, et ja see on 17.8 ütleb veel, metsaline, keda sa nägid, oli ning teda ei ole enam ning ta tuleb üles sügavikust ja läheb hukatusse. Ja need, kes elavad ilma maal, kelle nimesid ei ole maailma rajamisest saadik kirjutatud eluraamatusse, imestavad, kui näevad metsalist, kes oli ja keda enam ei ole ja kes tuleb jälle. Ja sellepärast, kallid, me näeme seda, et Jumalal on väga kindlad plaanid. Ja sellepärast on see nii, et ta on meie peale armastuses mõelnud, ta on pikalt plaaninud. Ja sellepärast on niimoodi, et ärme meie seda ära kaota, mida tema on oma igavestes plaanides teinud. Nii et selline armastuse lugu. Ja Issand tahab, et me püsiksime armastuses ja hoopis me armastuses läks tulisemaks. Tõuseme ja oleme palves. Halleluja. Isa, ma tänan sind selle tänase õhtu eest ka ja ma tänan sind, Jumal, et sina armastad meid oma igavese armastusega. Ja me täname sind, Jumal, et see armastus on välja valatud püha vaimu läbi meie südametesse. Ja isa, ma tahan paluda seda, et see võiks rikkalikult sinu rahva üle olla. Et seda jätkuks meil, Jumal, sinu armastamiseks, seda jätkuks meil ligemise armastamiseks, seda jätkuks meil abikaasade armastamiseks ja laste armastamiseks ja naabrite armastamiseks ja lihtsalt armastamiseks siin selles maailmas. Jumal, me täname sind, et sa oled selle armastuse meile andnud selleks, et me seda tarvitaksime siin. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Ja me täname sind, Jumal, et sa oled täna just seda meile meelde tuletanud. Isa, kiitus ja tänu sulle. Ja me täname sind, Jumal, et me võime täna teha ühte sellist otsust, et mitte miski ei lahuta meid sellest armastusest. Ja ma usun seda, et vaenlane, kui ta näeb seda, et meil on kindel otsus, et mitte miski ei lahuta, ta peab lõpetama oma kiusamised ja ta peab lihtsalt lahkuma, sest ta näeb, et tal ei ole mitte mingisugust lootust ega võimalust. Isa, kiitus ja tänu sulle, et me võime praegusel hetkel lihtsalt õnnistada, me õdesid vendasid ka, õnnistada ka neid, kelle armastus võib-olla on pisut jahtunud ja kes on jäänud eemale ja kaugele, aga Jumal, me täname sind, et sina armastad ja sina tõmbad ikka oma armastusega. Isa, ma palun seda, et see aasta 2020 võiks olla see, kus meie paljude armastus läheb hoopis võimsamaks ja suuremaks. Isa, ma palun seda, et juba järgmisel koosolekul, kui me oleme siin selles paigas koos, oleks palju armastavaid südameid koos. Et meil oleks võimas armastuse atmosfäär siin selles paigas. Õnnist homme, kui me oleme uue antslas koos ja me täname sind, Jumal, et me tohime nõnda suunistust paluda. Ja Isa, ma tänan sind kõigi nende armastavate, põlevate südamete eest, kellega me internetis ka kohtume. Isa, ma tänan sind, et sa oled just sinna ka pannud väga palju armastavaid inimesi. Olen nüüd väga-väga õnnistamas erinevates maades ja paikades, kus keegi iganes on. Isa, kiitus ja tänu sulle. Jeesuse nimel. Amen. Laulame.